A dyna nhw fryd sy'n mor boblogaidd wrth gwrs erbyn hyn, yn enwedig i fo tyddynwyr a lot o bobl sy'n mynychu'r sioe fawr wrth gwrs gwartheg yr ucheldir, yr Highlands, sydd yn tyfu mewn nifer yma bob blwyddyn, Brian. Odi, mae'n boblogaidd iawn fel wedwch chi gyda'r tyddynwyr. Ac hefyd maen nhw'n anifeiliaid bach caled iawn, maen nhw'n bod mas os y geia. I chi'n hoff iawn o'r bryd bach ma, wy'n clywed? Wel, dwi'n eitha hoff o'n mae rhywbeth bach yn tynnu sylwch eto nhw'n os e. Ond maen nhw'n cael eu croesi wedyn gyda'r burgron, a mae'r heini yn rhoi bryd o'r enw Ling. Ling, na ti, Ling. A mae'r heini boblogaidd iawn ar yrfan. Ydyn. Bryd arbennig iawn yw'r lings na, mae rhai gweud. A'r beirniad wedi bod wrthi. A wedi gwneud penderfyniad. 3-2-9 sydd wedi mynd â hi yn y dosbarth yma, felly dosbarth y buwchod sydd â ni fyna nawr, ynddo fe? Mae'r tiro wedi bod. Buwch ddi sydd wedi cael ei gyntaf. Mae'r rhain yn dod yn 3 lliw bron o bod. Maen nhw'n edrych yn ddi neu dyn, neu maen nhw falle mwy melyn yma. Ydyn, yn union. A un beth sy'n ddiddorol, tarw di wedi mynd â hi a nawr buwch ddi, felly y beirniad yn lwco'r gwartheg yr ucheldir sydd yn dywyll. Ie, digon bosib. Felly fydd hi'n ddifur i weld sio deith y bryd bencampwriaeth yna. Cot dda, ond mae dipyn o waith ei gadw rhain yn lan a cael nhw'n barod ar y gownt y sioe. Sio'n dwy meddi. Oedden, ond mae rhain yn gwybod beth yw 2 o'r. Odyn, Ac yn yr alban, chi'n bod, mae'r cyclers mae gyd yn cael eu cadw mas ar y mynyddedd nhw. Ydyn, maen nhw'n cael eu cadw'n chep iawn wedyn yn ydyn. Odyn. Felly, llongyfarchiadau mowr iawn. Felly, i'r fywch yna fydd yn mynd mlaen wrth gwrs i herio'r tarw ar gyfer pencampwriaeth gwartheg yr ucheldir ac edrychwn ni ymlaen at bencampwriaeth y gwartheg burgorn sydd i ddod yn y man. Am y tro, diolch yn iawn i chi, Brian. Diolch.